لله رب العالمين. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, Al-Mukarram Al-Ustaz Abdurrahman Dahlan, S.Ag., selaku pembawa hikmah Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Kabupaten Sidenreng Rappang. Yang kami hormati orang tua kita yang sempat hadir pada malam hari ini, para tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, serta anak-anakku para tahfizul Quran Al-Ikhlas Tampangeng yang berbahagia. Dengan memohon rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, acara peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh pengurus Masjid Al-Ikhlas Tampangeng bekerja sama dengan santri tahfizul Quran Al-Ikhlas Tampangeng dibuka dengan mengajak seluruh hadirin untuk bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Berkah dari suratul Fatihah teruntuk kita semuanya yang hadir. على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengawali acara kita pada malam hari ini dengan khusyuk dan penuh keikhlasan, kita dengarkan bersama lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dibawakan oleh anak kita atas nama Muhammad Al-Qadri Arifin, santri tahfizul Quran Masjid Al-Ikhlas Tampangeng. Dan hormat disilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin Bapak dan Ibu yang kami hormati, demikianlah tadi pembacaan ayat suci Al-Quran, pahala bagi orang yang membacanya dan pahala bagi orang yang mendengarkan. Untuk selanjutnya kita dengarkan bersama laporan panitia pelaksana yang akan disampaikan oleh Ustaz Taufik Ismail, S.Pd., M.Pd. Dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan ini kami ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada seluruh jamaah yang hadir, jamaah yang berpartisipasi di dalam kegiatan peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kegiatan kita pada kesempatan ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya permohonan maaf kepada seluruh jamaah apabila dalam kegiatan pelaksanaan peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam terdapat kekurangan, khilafan, dan sesuatu yang tidak berkenan di hati para bapak ibu jamaah. Olehnya itu, kami mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Kemudian terakhir, kami meminta kesediaan kepada Al-Mukarram, pembawa hikmah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk memberikan nasihat, memberikan hikmah, memberikan pencerahan kepada kita semua di malam hari ini yang insya Allah penuh berkah ini, sekaligus menutup nanti dengan pembacaan doa. Olehnya itu, pada kesempatan ini kami ucapkan terima kasih dan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk selanjutnya marilah kita dengarkan uraian hikmah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dilanjutkan dengan doa bersama yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Abdul Rahman Dahlan, S.Ag., dari Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepada Al-Ustaz, al-an falyatafaddal masykuran wa ma'juran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdih, adada khalqih, wa ridha nafsih, wa zinata arsyih, wa midada kalimatih. Wassalatu wassalam ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi, wa ala jasadihi fil ajsadi, wa ala qabrihi fil qubur. Assalamu alaika ya Rasulullah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bapak Ibu hadirin hadirat, seluruh jamaah peringatan Isra wal Mi'raj yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama dan utama, pada laoni mai naripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammasena Puangnge nennia akkamasena ridi maneng, sehingga malam ini pada engkaki hadiri tudang-tudang maddeppungeng. Tentunya iyaro niatta akkattata Bapak Ibu untuk peringatiwi siddi peristiwa safe ade, peristiwa yang luar biasa yang pernah terjadi pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu peristiwa Isra wal Mi'raj. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Sebelum saya lanjutkan apa yang menjadi amanah kami pada malam hari ini, engka dua tellu melo yolo ufaringerangiki. Yang pertama, narekko tamaki ko masigi'e, tusahakangngi niaki iktikaf supaya kita dapat pahala iktikaf. Yang namanya iktikaf tidak mesti harus bermalam di masjid. Jumhur pendapat ulama, namu cinampe'mi 5 menit, 2 menit, yang penting kita niat untuk iktikaf, maka kita dapatkan pahala iktikaf. Aga niatna? Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Uniaka iktikaf e ri masigi'e karena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, talolonganni tu appalanna iktikaf e. Jadi biasakan setiap masuk masjid, meloki metta atau cinampe, niat untuk iktikaf. Itu yang pertama. Yang kedua, setiap masuk masjid, assempajang sunnaki yolo nappa tudang. Niga makkeda Nabitta, "Idza dakhala ahadakumul masjid," narekko tamako ri masigi'e, "falyarka' rak'atain," assempajakko dua rakang, qabla ayyajlisa, sebelum kamu duduk. Jadi ko tamaki masigi'e, assempajakki dua rakang. Sempajang aga? Tahiyatal masjid, penghormatan, penghargaan, pappakalebbi ri bolana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mohon maaf, saya perhatikan ini, yakko mello masigi'e mabbere jama rata-rata salat tahiyatul masjid. Tapi kongka acara, misalnya acara mi'raj, acara maulid, jarang wita massempajang nappa tudang. Pekkoni Ustaz, de nangi wassempajang nappa tudang? Engka carana. Jadi ko tamaki masigi na de tasempa massempajang pappakaraja masigi, engka aga-aga ibaca sebagai pappasellena ro sempajangnge. Sepakat tiga mazhab. Mazhab Maliki, mazhab Hanafi, mazhab Syafi'i. Aga ibaca? Jadi bagi Bapak Ibu yang datang di masjid tadi, tapi de'pa tasempa massempajang pappakaraja, iyana tabaca. Itu sebagai gantinya. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ekka siaga baca? Ekka eppa. Jadi ro ditami siddi masigi na de tasempa massempajang pappakaraja masigi, iyanaro tabaca. Itu sebagai penggantinya, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian yang ketiga yang harus saya sampaikan sebelum saya lanjutkan apa yang menjadi amanah kami pada malam ini, tabe Bapak Ibu, narekko irampe-rampe asenna Nabitta, assalawa laloki. Uppanna-uppanna de tassalawa, yasekki tu tau sekke. Niga makkeda Nabitta dalam salah satu hadisnya Nabi, al-bakhil, tau sekke'na sekke'e. Liman dzukirtu indahu, tau mengkalingengngi asekku iteppu, falam yusalli alayya, na de nassalawa lao ria, tau sekke asenna. Magi na masekke? Salawa'e de to marejjing. Salawa'e tidak butuh kekuatan. Salawa'e de'na mawatang. Jadi kongka tau mengkalingi asenna Nabitta iteppu, na de'na salawa, inatu yaseng to sekke. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Selanjutnya, peristiwa Isra wal Mi'raj. Sitongeng-tongenna Bapak Ibu, ini merupakan mukjizatnya Nabi. Jadi peristiwa ewe mukjizatna Nabitta. Yang namanya mukjizat, sesuatu yang tidak bisa dijangkau oleh akal pemikiran manusia. Itulah mukjizat. Makanya Bapak Ibu, yakko peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta melo ibicara, maka yang harus kita gunakan di sini adalah pendekatan iman. Tappa pa ipake. Kapan kita menggunakan pendekatan akal, itu nanre akkaleng. Artinya, marejjing-rejjing naterima akkaleng, narekko akkaleng melo ifakengngi. Tetapi narekko teppa melo ifakengngi, namu yase'na pero nacuritangngi Nabitta, insya Allah mateppakki narekko teppa memang toi ipake, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian, peristiwa Isra wal Mi'raj ini bisa saya katakan bahwa peristiwa yang serba luar biasa. Mappammula Nabitta selaku pemeran utama dalam peristiwa Isra wal Mi'raj ini, taunna luar biasa. Isessi arona Nabitta, naibissai atinna juga luar biasa. Wettu napake Nabitta ipallala yang begitu cepat juga luar biasa. Kendaraan yang dipakai Nabi, dalam hal ini borak, napake Nabitta ripallala juga luar biasa. Enrikenna Nabitta mallira-lira ri langi pitu susungnge gangka ri Sidratil Muntaha, bakka yase'na pa iyaro yasengnge mustawa, siruntu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu juga luar biasa. Bahkan Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, sempajang iya engkae ipaterimangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam juga sesuatu yang luar biasa. Makanya saya katakan bahwa peristiwa Isra wal Mi'raj ini adalah peristiwa yang serba, serba semuanya luar biasa, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Sininna atu mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Kenapa saya katakan bahwa iyaro Nabitta taunna luar biasa? Magi wakkada, Bapak Ibu? Nasaba itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam tania bawang tubu mallinrunna makanja. Akan tetapi, namotu tubu mallaherenna Nabitta makessing to. Makanya jamaah dimuliakan Allah, lebbi makessingi Nabitta, lebbi makanjai Nabitta, lebbi magarettai Nabitta daripada Nabi Yusuf. Nullengka makkada, magi pale wettunna makkira-kira makkunraiye, ipalaloi Nabi Yusuf okko yolona ero makkunraiye onro garetta'na Nabi Yusuf, nira-kira limanna ero makkunraiye, na de'na tarasa. Sementara ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam de'na pakkoro. Berarti magarettai Nabi Yusuf daripada Nabitta. Tidak, jamaah dimuliakan Allah. Magaretta Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Magi, Bapak Ibu? Tapaham madeceng? Iyetu Nabi Yusuf magaretta tidak punya wibawa. Makanya ko natangngate Nabi Yusuf, lennye paringerranna. Iya tosi Nabitta magaretta berwibawa. Ketampanannya Nabi ini punya wibawa. Makanya ko natangngate Nabitta, pena natangnga, pena makanja, dan mereka tidak hilang ingatan, jamaah dimuliakan Allah. Makanya saya katakan bahwa iya Nabitta sallallahu alaihi wasallam taunna luar biasa. Kemudian, isesse'i arona Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebelum diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, naibissai atinna Nabitta nasaba wae Zamzam luar biasa. Magi na luar biasa? Nasaba iyaro Nabitta isesse arona de siseng gaga darana. Tasengammi maddara ro Nabitta wettunna isesse de gaga darana. Sitetti'e darana Nabitta de gaga. Bahkan yang luar biasa, de siseng gaga peddi sikalica napineddingi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bukankah ini sesuatu yang luar biasa? Magero naibissetinna Nabitta macarefakah? Jawabannya tidak. Tapi magi pada nipaccingi atinna Nabitta? Nasaba iyaro melo'i niwa siruntu Nabitta paccing, riasikna paccingnge, aletona mappunnai apaccingengnge, dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyaro ati, Bapak Ibu, tapaham madeceng. Iye atie sentral. Jadi pusat tu atinna rupa tauwe. Yang menjadi center dalam diri kita adalah hati. Kata Nabi, "Ala inna fil jasadi mudghah." Ilalenna watakkalemu engka tu sitekke juku. "Idza saluhat, saluhal jasadu kullu." Yakko makanja ero jukue, makanja manengngi. "Wa idza fasadat, fasadal jasadu kullu." Ko masolang ero juku sitekkewe, masolang manengngi lanro alewe. "Ala wahiyal qalbu," nasa Nabitta. Iyaro juku sitekkewe, iyanaritu atie. Berarti atie sentral. Makanya Bapak Ibu, nasaba atie sentral, makkeda gurutta, nigi-nigi tau malasa, naturi natanre'i atinna, aja namusalaiwi. Tanra matenna itu, mage sentral atie. Namope ko ladde'na lasanna tauwe, Bapak Ibu, na de topa natanre atinna, aja tamasela. Tapi kongkana tau malasa tanre'i atinna, aja natasalai. Magai, masurewe'ni tu jamaah dimuliakan Allah. Kenro monro atie. Itu atie, Bapak Ibu, dua jari ji bawa susu kiri. Dua jari masuk ke dalam, itulah hati. Jadi kongka tau malasa selalu miring ke kiri. Napuji metto titti lo abiawe, aja natasalai. Tanra maten, magi natanre'ni atinna. Yakko meloki missa makkada ai macawe'ni, yakko engka tau malasa natanre atinna, iye pajjallotta iye, age gorengngi, tarik ko yawana inge'na. Tarik yawana inge'na ero tau malasa. Aga gunana itaro pajjello ko yawana inge'na? Melo i sedding nyawana. Nasaba pasti makkinyawa tu. Tasedding ero nyawana ro. Yakko iyaro massu muttamai macekke pada-pada AC we. Kebetulan AC monriku e. Makkuaro cekke'na nyawana. Aja namusalai. Mabbilang wettu meni ko tu. Makanya melo tulunga. Taparessa gerejo nyawata de tu na macekke. Pasti itu mapella. De mapella, mapella tu makuke. Pasti mapella. Tapi ko melo ti mati pasti macekke. Jadi kongka tau na aje na mopa macekke, aja tamaselang. Kali kasi anu macekke ni aje na, aja tamaselang ko aje na macekke. Tapi kuena tu mallo lisue, tau tongeng-tongengi nasengi patau sopu e macekke, aja tasalaiwi, jamaah dimuliakan Allah. Sininna atau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, kendaraan napake Nabitta sallallahu alaihi wasallam, saya katakan tadi, luar biasa. Kenapa luar biasa? Nasaba iya kendaraan Nabitta liwe' lessinna. De'pa gaga kendaraan ko lino pada-pada lessinna ero kendaraan Nabitta yasengnge Boraq. Tabayangkan Bapak Ibu, onro lessinna itu yasengnge Boraq, kenro-kenro lettu pakkitanna, engka toni lettu ko tu. Tabayangkanni, kenro-kenro lettu ero pakkitanna ero Boraq, engka toni lettu ko tu. Saking cepatnya kendaraannya Nabi. Yang luar biasa ero Boraq e, de'gaga yaseng talleppo. Itu Boraq e de'gaga yaseng tabbali. Jadi makkeda gurutta, iya mbo narekko napakkedalleki ko Puang Allah Ta'ala waramparang, asengngi ro kendaraanmu Boraq. Iko napakkedalleki ko Puangnge oto, asengngi ro otomu Boraq. Napakkedalleki ko Puang Allah Ta'ala motoro, asengngi ro motoromu Boraq. Alhamdulillah Bapak Ibu, beberapa bulan yang lalu, napakkedalleki ka Puangnge motoro. Jadi tiap bapak ibu motor mappunnai. De'gaga otoku, hadirin sekalian. Iya biasa bapak ibu engka otoku, pura sita otoku taddampengi ka tellu. Tapi ero otoku bapak ibu ubalu maneng. Saya bangun sekarang masjid dan pondok tahfiz Quran jamaah di mana, tapi belum pi beroperasi jamaah di mana. Baru pondasinya tu mau takung ke hadir. Saya jual semua kendaraan saya. Jadi makkuke bapak ibu motor. Iyaro motoroku asenna Bora. Alhamdulillah bapak ibu mabbarakka. Mayo kan mabbarakka. Beberapa bulan yang lalu, mulai kapa uleng labe'e, engka tu nengka wettu duangngesso duampenni bosi. Tengngareng baru-baru ya. Duampenno duangngesso, sama tapi lempai. Limpa sama tapi jamaah dimuliakan. Engka kampong de engka limpa-limpa to matappung ke hadir. Termasuk jalan masuk Tetiaji. Lalengnge tama Tetiaji kurang lebih 1 metere, wae okko yase'na tattanae. Kurang lebih 1 meter, depa nengka na terjadi mappakkoro, kurang lebih 1 meter tanrena wae ko tattanae. Kebetulan saya ada acara, makanya harus uluta iyaro. Harus uluta ero wae, hadirin sekalian. Na mammotoro mattamotakku engke hadir. Ubacangi bismillahirrahmanirrahim. Ubala motoro'e. Upaletei ero wae 1 metere tanrena, hadirin sekalian. Nero wae 1 metere tanrena liwe solo'na. Apa yang terjadi? Di pertengahan banjir, okkoni tengngana ero malamungnge, hadirin sekalian, mati lalengngi motoro'e. Ternyata nappai pale wisseng rahasiana. Makkeda ero motoro'e ko natamai wae kana leppu'na pasti matai. Mati laleng motoro'e, apa yang terjadi? Mali motoro'e, maccio tokka mali. Jadi sialireng motoro'e, mabela na, hadirin sekalian, terseret oleh arus. Engka paringerrakku makkada, alleppessangngi tu motoro'e lebbi ku alemu mewai. Jadi walleppessang motoro'e, aleku wewe, hadirin sekalian. Sebelum walleppessang motoro'e, aga metta ilaleng atikku. Makkeleng atikku, addampengi ka Bora. Mammagi-magi kasi napassalama ko Puang Allah Ta'ala Bora. Massi nyawaku, aga nami goreng, jamaah dimuliakan Allah. Tidak lama kemudian engka tau maddapi dua. Engka to dapiri ka dua. Nasaba lokegi motoro'ta, makkada de nawisseng indi, makkada lokegi nangkote. Nasappa, nasappa te, hadirin sekalian, dengan izin Allah, iyaro motoro'e tersangkut di pohon. Tersangkut di pohon, hadirin sekalian, gangkanna najeppa'ni tauwe, naleng te, hadirin sekalian. Witani ro motoro'e, maka alhamdulillah, napassalama ko Puang Allah Ta'ala Bora. Barakatna Bora, jamaah dimuliakan Allah. Jadi saya sudah buktikan, jamaah dimuliakan Allah. Biasa engka jamaah tanaika, naseng, "Ustaz, wedding ga jero selle asenna beneku?" Maka kak meko selle aga? Na kak meka maseng naseng beneku Bora. Kai de najaji. Iyaro yasengnge bene tania kendaraan. Istri itu adalah pendamping hidup namanya, jamaah dimuliakan Allah. Jadi saya katakan bahwa kendaraan yang dipakai Nabi ini luar biasa karena kecepatannya luar biasa. Kemudian saya katakan tadi bahwa waktu yang digunakan itu juga luar biasa. Kenapa? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yakko to mangunta, pakai unta waktu itu 20 PPP. Tapi Nabitta de nagenna siwenni nola. Depa nacorita minre iye, langi pitu susungi. Ini sesuatu yang luar biasa. Kemudian jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, enrekenna Nabitta ri langi pitu susungnge sampai ri mustawa siruntuk mappancajie Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini juga sesuatu yang luar biasa. Kenapa? Nasaba depa gaga tau lino mulle siruntui mappancajie sangadinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya saya katakan bahwa luar biasa. Kemudian, saya juga katakan tadi bahwa age patarimangngi Nabitta inul sempajangnge juga luar biasa. Mai wakkada sempajangnge luar biasa. Tabe Bapak Ibu, dalam salah satu hadis, makkedai Nabitta, "As-salatu imanuddin." Iyaro sempajangnge alirinnai agamae. "Faman aqamaha," Na nigi-nigi tettongi sempajangnge, faqad aqamad din, napatettongi agamae. Wa man tarakaha, tapi nigi-nigi tettangi, de'na pegaui, de'na jamai sempajangnge, faqad hadamad din, majeppu naruttungi agamae. Jadi kongka tau de'na sempajang, tabe maraja, taddampengika, padduttung agama senna. Lakkaitta bu de' nassempajang, lakkai padduttung agama. Beneta pa de' nassempajang, bene padduttung agama. Ana' de' nassempajang, maka ana' padduttung agama. Makanya tomatoakku engke hadir, usahakan tomatoakku engke hadir, kita selalu berdoa kepada Allah. Dan ada doa di dalam Al-Quran yang sangat luar biasa, hadirin sekalian. Doanya Nabi Ibrahim. Dan itu terdapat dalam surah Ibrahim ayat 40 kayaknya. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Tabaca iro. Insya Allah kita akan memiliki keturunan yang ahli ibadah, ahli salat jamaah dimuliakan Allah. Kenre makessing ibaca, makessing ibaca itu ko sempajangnge. Ye ko massempajangki tabaca, kenre tujunna, ko cappa sujudta. Wedding gate millau doang ustaz ko cappa sujudna, wedding. Tidak ada ikhtilaf para ulama tentang kebolehan sujud berdoa di sujud terakhir. Apa dasarnya? Aqrabu ma yakunul abdu min rabbi fahuwa sajid faksiru du'a. Tempat yang paling dekat antara hamba dengan Tuhannya ketika dia sujud. Makanya nasambitta ko sujud ko, faaksiru du'a, lampe-lamperi paddoangeng. Kega pale menjadi khilaf? Yang menjadi khilaf bahasa yang kita gunakan. Makanya Bapak Ibu, tabe, yakko engka tau marillau doang ri cappa sujud na mabbasa Ugi, mabbasa Mangkasa, mabbasa Menre, mabbasa Inggris, dan seterusnya, sepakat ulama, salatnya batal. Jadi ko engka tau ri cappa sujudna millau doang na mabbasa Ugi, salatnya batal. Kemudian, yakko engka tau millau doang mabbasa Arab. De' nabbasa Ugi, mabbasa Arab millau doang, tapi itu doanya tidak ada dalam Al-Quran dan tidak ada dalam hadisnya Nabi. Maka 50-50. Ada ulama mengatakan salatnya sah dan ada ulama yang mengatakan salatnya batal. Tegana contohna? Misalnya ri cappa sujud'e to makkada, "Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, wala takhtim lana bi su'il khatimah." Maka ini bukan dari Nabi. Ini hanya doa dari para ulama. Makanya doa yang seperti ini bahasa Arab tapi tidak ada dasarnya dalam hadis dan Al-Quran, maka 50-50. Ada yang mengatakan batal, ada yang mengatakan tidak batal salat. Yang ketiga, sepakat ulama, salat kita sah, de'na batal sempajatta. Narekko mabbasa Arabki, kemudian doa itu, doa bahasa Arab ini ada dalam Al-Quran atau ada dalam hadis. Seperti itu tadi, kan itu, "Rabbi ja'alni muqimas shalah," kan itu ada dalam Al-Quran, ada di dalam surah Ibrahim. Makanya hadirin, yekkero tabaca de'na marigaga. We, pikkuni je ustaz, de apa je kasi wissa mabbasa Arab e. Melo apa mappabbasa Ogi, nasaba Ogi ka jadi meka pabbasa Ogi. Jadi pekkogi caraku millau doa narekko meka pabbasa Ogi. Napagguruki situ panritata. Boleh bahasa Bugis, yang penting aja nakedo lillah. Ah, ini yang cocok. Atitta na ilaleng millau doang. Jiko cappa sujudta, e kasi Puang. Pancaji ka Puang sibawa anak appoku Puang. Passempajang maneng minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna atau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, saya katakan bahwa salat ini sesuatu yang luar biasa, nasaba sempajangnge na mula-mula ifaressa. Tania sekke'e, tania hajjie, tania puasae, tapi sempajangnge. Niga makkeda Nabitta? Apa dasarnya? Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salat. Idza saluhat, saluha sairu amali, wa idza fasada, fasada sairu amali. Mula-mula riparessa matti ri akhirat sempajangnge. Yekko sempajangngi makessing, makessing maneng. Yekko sempajangngi masolang, masolang maneng, hadirin sekalian. Makanya saya berani mengatakan bahwa yero isengngi sempajang nomor siddi. Puasata nolo, hajjitta nolo, baca Quratta nolo, passidekkata nolo, sikkiritta nolo. Ke nomor siddi sempajang. Nero yasengnge nolo, degaga nilainna, degaga angkenna. Titani gare. Nol tambah nol siaga? Tambah nol? Tambah nol? Tetap nolo. Mau siaga nolona, tetapki makkeda nol. Tidak ada harganya, tidak ada nilainya. Taroi gare nomor siddi. Taroi nomor siddi. Nappa taroi nolo ciddi, siaga senna? 10. Itaroi si nolo ciddi, siaga senna? 100. Itaroi si nolo ciddi, siaga senna? 1000. Itaroi si nolo ciddi, siaga senna? 10.000. Itaroi nolo lima, siaga senna? Okkopi bolata tarekai. Pakanjaki rekena. Berarti riasengnge nolo, iyami nengka angkanna ko engka nomor siddinna. Makanya, anennengi puasamu, anennengi sumbangammu, anennengi passidekkamu, anennengi baca korammu, pekkogi carana. Sempajatta tapakanjaki, jamaah dimuliakan. Degaga angke'na, yekko sempajangngi masolang. Mage, sempajangngi nomor siddi asenna, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian, iyaro napancajie Puang Allah Ta'ala gonci suruga. Tania sekke, tania puasa, tania haji, tapi aga pale napancaji gonci suruga Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajang. Niga makkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah," kata Nabi, iyaro sempajangnge goncina suruga. Makanya Bapak Ibu, wettunna ipammiraja Nabitta, ipaterimangngi di Puang Allah Ta'ala gonci suruga, iyanaritu sempajang. Semestinna Nabitta munruni koro, magi manyamenni Nabitta, nasaba sibawani mappancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Nabitta ningerrang manekki. Ningerrang manekki Nabitta, Bapak Ibu, gangkanna lisi Nabitta ko ri lebo'na ilinewe, natirengngi gonci. Iyaro Nabitta purata natira gonci, nabage-bagengngi gonci. Jadi makkukke Nabitta nampureng goncingnge. Nabbage-bagengngi Nabitta goncingnge. Makanya paringerrangki. Talai Bapak Ibu, tala laloi goncingnge. Aja lalo de talai goncingnge. Nabage-bagekki Nabitta goncing. Goncing aga? Goncinna surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaritu sempajang. Bettuanna ada, assempajakki Bapak Ibu. Aja lalo de tassempajang. Marejjikki muttama suruga. Yekko de tassempajang, jamaah dimuliakan Allah. Sininna atau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ke hadir. Makanya, iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala najelaskan dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 238. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Hafizu 'alas shalawat was shalatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Makkeda Puang Allah Ta'ala, jagaiwi sempajang lima wettue. Was shalatil wusta, jagai toi sempajang munri tengngae. Wa qumu lillahi qanitin, tettongengngi ro sempajangnge nasibai khusyuk. Berarti Bapak Ibu, ise'na iya aya'e engka tellu mannessa. Nomoro siddi, nasuroki Puang Allah Ta'ala jagaiwi sempajang lima wettue. Magai? Nasaba secara hakikat Bapak Ibu, itu sempajangnge agaga rika doang naiassureng mitai tajanna lino. De memettona to jaji ko lino narekko de takadoi yasengnge sempajang. Makanya sininna anak-anak jajie makko maneng limanna. Ko jaji anak-ana'e makkaremmu maneng limanna. Magi nakkaremmu hadirin sekalian? Nawarekkengngi assijancingenna sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi kenyataan sekarang, mega ladde tau nallupai ada-adanna. Mega ladde tau nalesseri jancinna. Naikko engka tau nalesseri jancinna makkeda agamata, tau munafik asenna. Niga makkeda Nabitta? Jadi sininna tau lesseringngi jancinna tau munafik tu asenna, naseng Nabitta. Ayatul munafiqina salasun. Tanra-tanranna tau munafik e tellu. Di antaranya, wa idza wa'ada akhlafa, narekko majjanci, nalesseri jancinna. Tau munafik asenna. Jaji sininna tau de'e nassempajang hakikinna Bapak Ibu, tau munafik maneng asenna, tapi tadampai kaya. Sininna tau de'e nassempajang tau munafik maneng asenna. Nairo yasengnge tau munafik, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Silahkan buka surah An-Nisa ayat 145. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal munafiqin fid darkil asfali minan nar, walan tajida lahum nasira." Iyaro to munafi'e monroi ri ranaka kaminang mariawae. "Walan tajida lahum nasira," na degaga wedding bantui, jamaah dimuliakan Allah. Jadi sininna tau de'i nassempajang, nalesseri jancinna, nappa nalesseri jancinna, tau munafi asenna. Naiya tau munafi'e, napattanti Puang Allah Ta'ala onrongenna ri ranaka paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillah, summa na'udzubillah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wassalatil wusta," jagai toi sempajang munri tengngae. Kega yaseng sempajang munri tengnga? Tabe, kega yaseng sempajang munri tengnga? Engka dua tellu pattarona to panritae ri sesena yasengnge sempajang munri tengnga. Satu, menurut dalam ilmu syariat, yasengnge sempajang munri tengnga yang Allah jelaskan dalam Al-Quran, iyanaritu dua sempajang. Nomoro siddi sempajang subuh, yang kedua sempajang asar. Tabe, siseppi pakkoli. Yasengnge sempajang munri tengnga dua. Sempajang subuh sibawa sempajang asar. Iyatona sempajangnge de'gaga sunna'na ri munrinna. Jaji itu sempajang subuhe de'gaga ba'diana. Sempajang assara'e de'to gaga ba'diana. Nasaba de'to gaga sempajang munrinna, makanya onro-onroki massikkiri narekko puraki massempajang subuh sibawa sempajang assara. Niga makkeda Puang Allah Ta'ala? Buka Al-Quran, surah Al-Ahzab, ayat 41, 42. "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna tau mateppe'e, "uzkurullah dzikran katsiran." Pamegewi paringerrammu ri Puang Allah Ta'ala. "Wasabbihuhu bukratan wa asila." Sucikan Tuhanmu di pagi hari dan sore hari. Mari nakkeda Puangnge, sucikan Tuhanmu di siang hari dan malam hari. Magai? Nasaba okko purako massempajang subuh, ka de'to gaga ko tu sempajang sunnah, assikkiri-sikkiri ni. Puraki massempajang assara, de'to gaga sempajang sunnah, assikkiri-sikkiri ni, jamaah di. Itulah maknanya, "Wasabbihu bukratan wa asila." Sucikan Tuhanmu pada waktu pagi dan waktu sore. Magi? Waktu pagi, de'gaga sempajang sunnahna munrinna subuh. Waktu sore, de'to gaga sempajang sunnahna munrinna sempajang assara, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, orang yang menggunakan waktu ini akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika dia gunakan waktu itu untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena sesuai dengan petunjuk firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, sempajang subuh sibawa sempajang assara. Iyana sempajang kaminang marejjing. Jaji lima sempajang, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Iya kaminang mawatangngi sempajang dua. Nomoro siddi sempajang subuh, magi wettu tinro. Yang kedua sempajang assara. Magi na marejjing assarae? Nasaba wettu jama-jamangngi, jamaah dimuliakan Allah. Tapi insya Allah, iya kuenaro sempajang malomo, malomo ni tajama assarae, dena namawatang tajama subue, maka insya Allah dena gaga sempajang mawatang ri seseta, Bapak Ibu sekalian. Subuh dengan asar, iyana sempajang kaminang mega keistimewaanna di antara lima sempajang wajib. Iya kaminang megai keistimewaanna, iyanaritu sempajang subuh dan sempajang assara. Aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla subhi," nigi-nigi tau massempajang subuh, "fahuwa fi zimmatillah," maka dia dalam tanggungan Allah. Itanggungi itu ko Puang Allah Ta'ala, dalletta itanggungi, atuongetta itanggungi, assalamaketta itanggungi. Jika kita mampu melaksanakan salat subuh, apalagi berjamaah di masjid. Makanya engka sahabat pabbeca. Napodangnga kasi makkeda aga je naseng ko makkuestae. Madodong pendapatan. Ka magi madodong, naseng napanrasa ka bemor. Imakkokke te naseng ustaz e, panumpangnge we, napoji maneng ustaz mabbemore. De nagaga poji mabbeca, naseng ko si beca tanaga ni fakeng, terkadang malessi, terkadang madolo, tergantung naseng ko pakkulleanna pabbeca e. Nakaka jaji aga katata. Pak Guru kan naseng ustaz. Siapa tu kasi engka wedding pake-pake, na wedding masawala-sawala dalle, maka insya Allah, ko matappa mukki, naseng aga. Makkadaka, pakanjaki sempajatta ndi. Insya Allah, yekko pakanjaki sempajammu, apalagi mabbere jamakko, insya Allah, nakka atungeng Puang Allah Ta'ala. De namitta hadirin sekalian, siruntukka, makkaka magani, naseng makkumai je naseng ustaz, madolo muna sepuleng maka jolo-jolo tanaiko. Makanja moga je sempajang lima wettummu. Makanja moga. Naseng de ustaz, imi wassempajang ku Jumai. Kai marejjing memang, taba taccicami siminggu, pakanjaki ri lima wettue. Tabe, Pak. Insya Allah, de gaga tau, Pak, makkasiasi atuo-tuongeng linona tu, yekko makanjami lima wettue. Aja nombelo malakki contoh, iyana pribadi, Bapak Ibu. Aliku ala contoh iye. Iya, Bapak Ibu, tenaka pegawai negeri. Tena tukka pengusaha. Tena tukka pabbalu, tena tukka pappangimpa, tena tukka paddara, tena tukka pengusaha. Aga pale jama-jamakku iya? Jama-jamakku Bapak Ibu imam. Imam ma aku kampong. Cocok ni Ustaz, imamko tapi engka gajimu kapang? 1 juta suleng, 2 juta suleng, 3 juta suleng. Tapi taddampengka, degaga gajiku iya. Saya tak digaji, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi na 20 taunna mancaji imam, Bapak Ibu, de naigaji ka tau matoakku engke hadir. Tapi alhamdulillah, barakka'na sempajangnge, Bapak Ibu, de to sedding nengka to makkasiasi lettu makkukkue. Maka meka manre kasi dega wanre, meka mabbalanca dega ubalanca. Ada-ada saja, jamaah dimuliakan. Biasa ka terri ko meka manre, Bapak Ibu, ka. Terima kasih, weddinna waseng turi sirapi ro anrewe, sirapi balancae, anureta kasi melo jokka massikola, Bapak Ibu, millau di de to nengka nillau di dewa dengi. Turi engka maneng pappedallena Puang Allah Ta'ala. Dan yang luar biasa, Bapak Ibu, termasuk hadirin sekalian, dalle loppo iye. Kenapa saya diundang ceramah pada malam ini ke masigitta? Kan bukankah ini adalah rezeki yang tak disangka-sangka, Bapak Ibu? Masalahku saya bukan, katanya kata hebat, Bapak Ibu. Saya bukan penceramah kondang, saya bukan penceramah viral, hadirin sekalian, tapi ya sengi takkajanna muka, Bapak Ibu, waktu kena telepongi anriku Ustaz Taufik, atewe kasi, alhamdulillah, ya Allah. Bangsanaku kasi, masih dipercaya untuk berikan ceramah, jamaah dimuliakan Allah. Tapi alhamdulillah, Bapak Ibu, barakka'na yasengngi sempajang, alhamdulillah saya rasakan sekarang. Makanya biasa engka jamaah makkeda, "Ustaz, tau sogi je kapang tomatoammu. Jaji namuna sedding muajjama, manyameng to nyawamu, magi tau sogi ambo'mu, tau sogi emma'mu." Saya jawab, "Taddampengka. Mungkin orang termiskin di Sidrap adalah orang tua saya." Orang tua saya, Bapak Ibu, tunanetra. Tissemui sengngi tunanetra? Tau buta. Tau buta iya tomatoakku, jamaah dimuliakan Allah. Makanya sejak kecil saya hanya tinggal di rumah orang jadi pembantu. Mappamula ka kasi anak-anak massikola ka mancaji pembantu ma, hadirin sekalian. Sampai saya kuliah, saya jadi pembantu, jamaah dimuliakan Allah. Tapi alhamdulillah, Bapak Ibu, saya rasakan sekarang manfaatnya ini sholat luar biasa. Alhamdulillah kasi Allah mengangkat hidup kita. Jancinna Nabitta, "Man hafadha ala salawatil khamsi," nigi-nigi palihara madecengi sempajanna, "yarfu anhu dikul aish," maka Allah akan mengangkat kamu dari kefakiran dunia. Subhanallah. Pakanjaki sempajatta. Palihari sempajatta, pammanari anatta sempajang, upannu-upanni ro anatta na makanja mo sempajang, aja tamasela kasi. Iya kongka anak-anak makanja sempajang lima wettunna, aja tamaselang. Yakkatennini tu anatta ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aja tamaselang, maga matu masa depanna, urusanna Puang Allah Ta'ala. Yang penting massempajangi lapong anak. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi ini yang pertama. Menurut dalam ilmu syariat, iya riasengnge sempajang monri tengnga, iyanaritu sempajang subuh sibawa sempajang assara. Meningkat cedde. Meningkat si, menurut dalam ilmu tarekat. Aga yaseng sempajang monri tengnga menurut dalam ilmu tarekat? Yasengnge sempajang munri tengnga, Bapak Ibu, menurut dalam ilmu tarekat, iyanaritu bainal waqti shalah, pallawangenna wettunna sempajangnge. Tapahangi? Lima sempajang, subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Yasengnge sempajang munri tengnga iyana. Oke. Pallawangenna subuh na loro, loro na assara, assara na mangaribi, mangaribi na issa, issa na subuh. Pallawangenna iya. Iyana yaseng sempajang munri tengnga. Iyanaro wajib tajama. Istilahna wajib tajagai. Wajib tapalihara, pada toha awajikenna tapalihara sempajang lima wettue. Iye kalemahatta idi Bapak Ibu, mega tau iye mi nulle jagai. Subuh, loro, asra, mangribi. Tania apa tu kanja batena jagai, tapi de nengka najagai pallawangenna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Makanya makkeda patasawufue, lengngi mbo massempajang, lettoi tettongeng sempajang. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Okkoni rionroi tettongengi sempajangnge. Kenri monro tu massempajang hakikinna, okkoi pallawangenna sempajangnge nasempajang. Makanya jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu ko to massempajang tellu intinna. Tellu intinna sempajangnge. Baca, kedo, parengngerang. Baca rukun kalbi asenna. Kedo-kedo, tettong, roko, sujud, tudang, itu namanya rukun fi'liyah. Kemudian parengngerang ri Puang Allah Ta'ala, itu namanya rukun kalbiyah. Iya intinna sempajangnge tellu. Kedo, baca, parengngerang. Makanya jamaah dimuliakan Allah, iyewe goncingna sempajangnge tellui, kenre melo ifake. Kenre melo ipake ero? Melo ipake, melo ipake guna narekko puraki massempajang. Jadi ko meloki misseng kanja'na sempajanna, te aja ji mite ko massempajangngi. Nasaba ko massempajangngi tu tauwe degaga tau maja. Engka ga tau maja tita ko massempajang? Degaga. Panga massempajang makanja, paboto massempajang makanja, parinu massempajang makanja, tau korupsi massempajang makanja, tau pabballea massempajang makanja. Tapi nulle moga pakanjaki ko pura massempajang. Makanya jamaah dimuliakan Allah, makkeda adanna tau lise'e. Kebetulan koro kampongku engka kampong yaseng Lise, ai jago maneng mabbicara te koro kampongnge. Nul kapa tissamir ku makkeda te Lise. Makkeda tau lise'e, degaga tau mapeddi ku buangngi. Bicara tau Lise. Kai, manje nengka, keri tu sibba. Degaga tau mapeddi gare ku buangngi. Iyana buang te de na mapeddi. Maka pi napeddi, nasa teppa pi. Kan makkero. Berarti degaga tau maja ku massempajang. Yang menjadi masalah, nulle moga pakanjaki narekko purai massempajang, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tomatoakku yang ke hadir, yakko meloko mitai aslinna sempajanna te kanjana, ite pallawangenna. Iya nengka to ko purai massempajang, makanja ladi mabbicara, makanja kedona, makanja, makanja ero pallawangenna. Sempajang na sempajang, maka insya Allah mallise sempajanna tau makketu. Na iyatonaro Bapak Ibu, pallawangenna sempajang kuncina yasengnge khusyuk. Iya ko meloko makanja sempajang, pakanjaki pallawangenna. Tacobani kare. Puraki massempajang mangaribi, aja mabbelle, aja maggosip, pakanjaki ero Bapak Ibu, puraki massempajang, aja pigo dosa koro antara maghrib dan isya. Nappaki massempajang isya, insya Allah manyameng sempajang isyata. Khusyuk sempajang magai, nasaba degaga dosa pallawangenna. Tapi upanna-upanna pigokko dosa pallawangenna, marejji-rejji ko marengngerang ilaleng sempajang isyata, jamaah dimuliakan Allah. Sininna ata matapa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Jadi, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Iyana riaseng hablum minallah. Onrotta sisumpu sibawa Puang Allah Ta'ala ko. Kenroki pale monro sisumpu padatta rupa tau. Pallawangenna sempajangnge na sempajang, iyanatu yaseng hablum minannas. Makanya ko to massempajang, akkadoaki mabbere selleng. Kadoaki tu mabbere selleng ko massempajang, tapahangngi. Bere selleng laukana wajib hukumna, magi na wajib, pattutu pole ri sempajangnge. Mabbere selleng lao kiri sunnah hukumna, magi na sunnah, pabbukka assisumpungetta padatta rupa tau, jamaah dimuliakan Allah. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Iyanaro riaseng miraj. As-salatu mi'rajul mu'minin. Keno pale monro yasengnge Isra, yasengnge Isra pallawangenna sempajangnge na sempajang, inaro yaseng Isra. Contohnya seperti ini. Iyana contohna. Allahu Akbar. Ina yaseng miraja. Magapi nalettu mirajatta? Iyapa nalettu mirajatta ko makkadaki, "Assalamualaikum warahmatullah." Gilikki lao kanang, lettu'i mirajae. Massalamualaikum ki lao kiri. "Assalamualaikum warahmatullah." Tabbukkai yasengnge Isra. Aga yaseng Isra? Assisumpungetta padatta rupa tau. Magapi nalettu hubungatta padatta rupa tau? Narekko makkadasiki, "Allahu Akbar." Tattutusi, lettusi hubungatta padatta rupa tau. Yattamaisi yasengnge miraja. Begitulah perputaran kehidupan manusia. Isra wal Mi'raj hanya satu kali terjadi sepanjang sejarah dunia. Okko mi bawang Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tetapi secara hakikat, Bapak Ibu, Isra wal Mi'raj ini bisa terjadi pada diri seorang hamba. Yang penting ero atae, satu, napakanjaki pallawangenna sempajangnge na sempajang. Itulah Isra. Kemudian sempajanna napakanjaki, maka itu adalah Mi'raj, jamaah dimuliakan Allah. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Pallawangenna iya. Ini yaseng asaris sujud. Tanda sujud. Jadi itu yasengnge tanda sujud, de nakkada maloto ko linroe. Ya, tanda sujud maloto ko linroe. Magi Bapak Ibu? Nasaba ko meki lotongi linrota magampang, yakin Bapak Ibu pasti maloto. Tacoba ni gare. Sujuki taggeso-geso ko ulutta ko tehele. 20 mo suju maggeso-geso ko linromu ko tehele, pabbale-bale kasi lokko de maloto linromu. Jadi ko meki lotongi magampang. Yaseng gare tanda sujud. Tania itu yaseng tanda sujud. Tapi yasengnge tanda sujud, pekkogi caramu paddupai sempajammu ri pallawangenna sempajangnge na sempajang. Paddupai iyaro. Kedo-kedomu ko sempajangnge, gau-gaumu ko sempajangnge, baca-bacamu ko sempajangnge. Itu semua memiliki makna. Itu namanya teori. Setiap teori ada prakteknya. Di mana prakteknya? Ya ko to pura massempajang, jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu tabe maraja. Engka siddi rahasia iye, de tulle pegau dosa ko tapakko iye. Maraji pegau dosa iye. Aga Bapak Ibu? Amo de tassempajang, assempajang tokki. Pekko yaseng usaha kamu de tu massempajang, sempajang tokki bettuanna. Iya ko paja di massempajang, turi ingerrangi sempajangnge. Bayangkangngi alemu massempajang. Jadi meko mabballe, astagfirullah, massempajang. Bayangkangngi alemu massempajang. Tapani kira-kira. Upanna-upanna Bapak Ibu turi tingerrangi sempajang kade, pas massempajang aro, massempajang. Bettuanna dena tu massempajang, ya pun mabbere selleng pajani massempajang. Tapi turi mingerrangi alemu massempajang, massempajang, massempajang. Bahkan kau lihat dirimu dengan pandangan batinmu, kau lihat dirimu salat, padahal de massempajang. Insya Allah Bapak Ibu, de tulle pegau dosa. Magai sempajatta pisangkaiki, jamaah dimuliakan Allah. Iyanatu yaseng aqimis shalah, tettongengi sempajangnge. Inna shalata tanha anil fahsya'i wal munkar. Majeppunna sempajangnge napisangkaiki pole ko gau majae nennia gau mungkara. Jadi Bapak Ibu, menurut dalam ilmu tarekat, yasengnge sempajang munri tengnga, pallawangenna wettue. Pallawangenna subuh na loro, loro na assara, assara na mangaribi, mangaribi na issa, issa na subuh. Pallawangenna iyatu, inatu yaseng sempajang munri tengnga. Wajib tajama, pada toha awajikanna tajama subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Kemudian meningkat si cedde. Menurut dalam ilmu hakikat, tega yaseng sempajang munri tengnga menurut dalam ilmu hakikat? Tapahang si Bapak Ibu? Yasengngi sempajang munri tengnga dalam ilmu hakikat, iyanaritu messu uttamana nappase'mu ilalenna watakkalemu, iyanatu yaseng sempajang munri tengnga. Nasaba nappase'e de nonri saliweng, de totu nonri laleng. Ko munri saliwengngi nappase'mu, matiko. Ya ko munri lalengngi nappase'mu, ancuruko. Kenre monro, de toni saliweng, de toni la. Contoh, maccammiko Bapak Ibu, iyaro bayangammu ko cammingnge ilalengngi monro atau isaliwengngi monro, begitu persis dengan munri tengngai, jamaah dimuliakan Allah. Makanya, assu uttamana nappase'e, yasengngi sempajang munri tengnga. Makanya Bapak Ibu, Iyaro nappasata palliseri nasaba sikkiri. Itu intinya. Jadi, yasengnge sempajang muritang menurut hakikat, iyanaritu assu uttamana nappasae. Makanya, keluar masuknya napasmu isi dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menre nappasetta engka natiwi, noi engka natiwi, aga natiwi? Zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, ketika zikir menyatu dengan napas, maka insya Allah, Bapak Ibu, ketika kita akan kembali kepada Allah, kita mampu mengucapkan la ilaha illallah. Kenapa sudah menyatu? Makanya makkeda gurutta, sikkirimu pattamai ku bulu-bulummu, nappa pattama ku olimmu, nappa pattama ko jukumu, nappa pattama ko ure'mu, nappa pattama ko daramu, nappa pattama ko bukummu, nappa pattama ko nyawamu. Ketika sudah menyatu jamaah, maka insya Allah, iyanatu nakenna adanna to riolota, sempajang teppettu jenne telluka pawolu teppuru gemme silampa tulu teppettu paringaratta mallawangeng, silappa ada ki polei, silappa to ada ki kega nakenna, assu utamana pasai diisi dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah, Bapak Ibu, tugas kita sekarang harus banyak latihan. Itu tugas kita sekarang. Pamegaiwi latihatta massikiri. Kenapa, hadirin sekalian? Kata kunci ini, kata kunci. Tidak ada orang hebat tanpa latihan. Tasappani, Bapak Ibu. Engka ga kira-kira tau jago de'gaga latihanna? Ronaldo, jago maggolo. Messi, jago maggolo. Pertanyaan, magi na jago maggolo? Insya Allah, dena mungkin jago maggolo ko turi monro bolana, manre matinro, manre. Imi rupanna tungka Ronaldo, natungka Messi, manre, dega yaseng latihan. Tidak pernah latihan, yakin dan percaya, dia tidak mungkin hebat. Kenapa hebat? Karena latihan. Engka tau jago tita mappolli, magi na jago mappolli? Oh, juara provinsi, juara nasional, juara. Kenapa? Nasaba cedde-cedde latihan, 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 terus latihan, hadirin sekalian. Maka perbanyak latihan, isilah napasmu dengan zikir, iyanatu riaseng sempajang munri tengnga menurut pandangan hakikat jamaah dimuliakan. Kalau zikir sudah menyatu dengan napas tadi, maka insya Allah, namo degaga tau lalengekki la ilaha, kita mampu mengucapkan itu. Kenapa? Maka dia Nabitta dalam hadisnya, "Yamutul mar'u ala ma ya'isyu alaihi." Manusia mati dalam kebiasaannya. Sekali lagi, manusia mati dalam kebiasaannya. Agi-agi maladde napubiasattai, Bapak Ibu, passadia aleta mati ri anu tapubiasangngi. Narekko mabiasaki massikkiri, maka insya Allah passadia aleta mati sementara berzikir jamaah. Kenapa? Karena zikir sudah menjadi kebiasaan. Engka tau mada, Bapak Ibu, wettunna madang, aga ilalengeng, la ilaha illallah. Niga makkeda Nabitta, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Lalengi tau malasamu nasaba la ilaha illallah. Jadi engka tau madang ilaleng, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." De nulle paui. Aga pale napuada? Makkeda bawang, "Andantor." La ilaha illallah naseng, "Andantor." La ilaha illallah naseng, "Andantor." Turi andantor bana, teppu delle teppu la ilaha illallah. Makkeda ero bali bolana, "We, kasi massi nyawata, mita yanu mada, mana kaje turi andantor, andantor, andantor bana teppu, aga je yaseng andantor, de je kasi wisseng yasengnge andantor." Makkeda ero bali bolana, "Cidi mana kaje de wisseng yasengnge andantor, de wisseng ayaseng andantor, yasengnge andantor, ujung pandang tator." Nasaba jama-jamanna ero tauwe aheng. Aheng jama-jamanna. Tuli makkeda, "Ujung pandang tator, imiro battu najama tau de nassempajang." Jadi imiro aga-aga mabiasa, Bapak Ibu, yang sering diucapkan bukan zikir, tapi yang sering diucapkan adalah ujung pandang tator. Makanya wettunna mada tuli makkeda andantor, bettuanna ujung pandang tator. Engka to tau madang ilalengeng la ilaha illallah, de nulle teppui. Magi Bapak Ibu, de mabiasa. Kata kunci, ala bisa karena biasa. Jangan harap Bapak Ibu mampu mengucapkan kalimat itu, narekko de to mabiasa teppui jamaah, maka sering-sering ucapkan kalimat la ilaha illallah. Engka to mada ilalengeng la ilaha illallah, de nulle teppui. Aga pale nateppu? La ilaha illallah. As. As. Kebetulan asenna benena Asna. Turi benena bang nolli. Maddeppeni kasi benena, "Eh, bapakna, bapakna, magaki kasi engkana bapakna, magaki, magaki." Makkeda bali bolana, "Asna, taneko je, nolli lakkemu naseng de je, iya kasi nolli As bettuanna Asna." Makkeda bali bolana, "Taneje ko nolli tu, naseng niga na nolli, aga nateppu lakkekku." Iyetu me nateppu lakkemu As, Assa. Nasaba itu lakkemu payoker. Payoker napoji Assa e. Jadi iya tommi ro Bapak Ibu, jadi agi-agi napobiasatta Bapak Ibu, iya to tu napake mate. Jadi kata kunci Bapak Ibu, pabbiasa aleta massikkiri tau matakko engke hadir. Jadi Bapak Ibu, iyana ise'na sininna tarekae. Banyak tarekat dalam kehidupan ini Bapak Ibu, rahasiana upudakki. Tellu ise'na Bapak Ibu. Iye ko iye Bapak Ibu, tapake tellu salamaki. Iyena ise' tareka. Iye riolo Bapak Ibu, iwaja riolo iye. Ipalennaka tau suku-suku ulaweng, ipatudangi te kaci, mabbere tiro teni bicara Bapak Ibu. Iye urampengi, tellu Bapak Ibu. Nomor siddi. Jaga iye. Sempajang mudi tangngae, subuh, loro, assara, mangaribi, isya. Satu. Yang kedua, jagai pallawangenna. Yang ketiga, jagai massu muttamana nappasa'mu. Yakko iya natulle jagai Bapak Ibu, pammasena Puang Allah Ta'ala, itajeng tau matakko engke hadir. Saya kira demikianlah Bapak Ibu apa yang menjadi isi mi'raj kami pada malam hari ini. Mudah-mudahan Bapak Ibu engka cedde lah paddisseng diterima Bapak Ibu untuk kita amalkan dalam kehidupan ini, mamagi-magi nato salama maneng ri lino, lebbi-lebbi passeri munrina Puang Allah Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ya Allah, jadikanlah pertemuan kami malam ini ya Allah sebagai pertemuan yang Engkau ridhai ya Allah. Jadikan perpisahan kami sebentar ini ya Allah sebagai perpisahan yang membawa keberkahan. Allahumma ya Allah, janganlah Engkau gelincirkan hati kami setelah Engkau beri petunjuk kepada kami. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha Pemberi petunjuk. Allahumma ya Allah, satukan diri kami dengan salat lima waktu ini ya Allah. Satukan diri kami lahir batin dengan salat lima waktu ini ya Allah. Jadikan kami sebagai hamba-hamba-Mu yang taat ibadah, yang hamba-hamba-Mu yang ahli salat ya Allah. Dan jadikan anak keturunan kami sampai hari kiamat semuanya menjadi ahli-ahli ibadah kepada-Mu ya Rabb. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, mudahkan kami untuk selalu jalan ke rumah-Mu ya Allah, dan hilangkan rintangan yang menghalangi kami untuk selalu datang ke rumah-Mu berjamaah ya Allah. Terimalah dan perkenankan doa kami ini ya Rabb. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majlis. Subhanallahi wa bihamdih. Subhanakallahumma bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.